Чӑваш Енре Раҫҫейри ытти регионти пекех «Единая Россия» политика партийӗн малтанхи сасӑлавӗ иртрӗ. Праймериз авӑн уйӑхӗн 8-мӗшӗнче пулакан пӗрлӗхлӗ сасӑлав кунӗнче республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗн суйлавне кам хутшӑнассине татса парӗ. Тӗп хулари пӗр мандатлӑ 16-мӗш округра Патшалӑх Канашӗн депутачӗ пулма кандидатура суйлассине ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн 9-мӗшӗччен татса памалла. Ҫакӑ Валерий Филимонов депутат полномочийӗсене вӑхӑтсӑр пӑрахӑҫланипе ҫыхӑннӑ. «Единая Россия» политика партийӗн малтанхи сасӑлавӗ Ленинград урамӗнчи 32-мӗш ҫуртра иртрӗ. Кунта харӑсах 4 участок, ирхи 8-тан пуҫласа 20 сехетчен ӗҫлерӗ. Сасӑлав бюллетенӗнче 3 кандидат. Пӗрремӗшӗ Ҫамрӑксен гвардийӗн пайташӗ, Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Елена Белкова. Тепри республикӑн обществӑлла палатинче тӑрӑшакан Елена Васильева. Виҫҫӗмӗшӗ Вестита пӗрлешӳ ертӳҫи Елена Степанова. Кӑнтӑрла тӗлне суйлавҫӑсен шучӗ пинрен иртрӗ. Кашнинех ҫӗршыв пуласлӑхӗ, республика аталанӑвӗ кӑсӑклантарать. Пурнӑҫра веҫ лайӑх пултӑр. Вӗсем тӑрӑшчӑр пирӗн халӑхшӑн. Ахаль ал уссан ларччӑр. Эпӗ яланах шутланӑ, кашни ҫыннӑн хӑйӗн шухӑшне пӗлтермелле. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн позици пулмалла. Кашни ҫынран килет пирӗн мӗнле пурнӑҫ пуласси. Ҫавӑнпа аякка тӑрса юлмарӑм, ҫакӑнта килес терӗм паян. Суйлава пӗчченшерӗн те, ҫемьепе килекенсем те пулчӗҫ. 20 сехет тӗлне округра пурӑнакан 40 000 ҫынран 1700-шӗ хӑй сассине панӑ. Ку вӑл мӗнпур суйлавҫӑн 4%. 32 регионта пулнӑ малтанхи сасӑлава вара пурӗ миллион ытла ҫын хутшӑннӑ. Ӗҫ-пуҫ пӑтӑрмахсемсӗрех иртнӗ. Шутлав пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх ҫӗнтерӳҫӗ кандидатӑн ятне малтан регионти парти уйрӑмӗнче, унтан парти канашӗн тӗп президиумӗнче ҫирӗплетӗҫ. Праймериз ҫавӑн пекех район хуласенче те пулнӑ. Малтанхи сасӑлава 17 муниципалитет хутшӑннӑ. Вӗсенче вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсем валли пулас кандидатсене суйланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.